Azul fell-awen, anṣuf yis-wen s aniwel n Sisi. Tessuter-d deg-i yiwet l'abonnée, Griwec. Tessuter-iyi-t-id iḍelli. Ass-agi nniɣ-as ad m-t-id-xedmeɣ ass-a, ad publier peut-être tameddit neɣ azekka ṣṣbeḥ. Ad wen-d-mleɣ tura daki isufar. Ad teḥwiǧem daki arḍel n lfarina. Teḥwiǧem yiwet n tmellalt, daki cwiṭ n lemleḥ, tijɣelt n lqahwa la vanille, nnefṣ upaki la levure chimique. Ad teḥwiǧem daki 125 gram pudi n feuilletage, yakan la pâte feuilletée, udi-nni i s-nettuqim. Ma ur tesɛim ara udi-yaki, tzemreḍ ad tuqmeḍ la margarine neɣ ssmen. Yakk ad teḥwiǧem yiwet n tejɣelt n lxel, yakk d waman n zzher, ad txelḍeḍ cwiṭ d aman n zzher, cwiṭ d aman. Ad bduɣ tura daki, ad uqmeɣ yakk wigi yekkawen. Ad ten-rwiɣ yakk akka. Ad sen-d-rnuɣ udi. Ad rwiɣ yakk lfarina-yaki ad yekcem deg-s wudi. Griwec-agi tura ad t-uqmeɣ, ad t-slexseɣ tura. La pâte-agi ad tt-ǧǧeɣ alma d, ilaq ad tt-yeǧǧ bnadem 2, 3 swayeɛ, 4. Axaṭer Griwec iḥemmel la pâte-nni, iḥemmel ad ters. Bon, les pâtes yakk ttrusunt, mais tagi tlaq-as ad ters mliḥ. Waki Griwec-agi tura zik as-qqaren ameẓẓuɣ n lqaḍi. Ad s-d-uqmeɣ tamellalt. Tijɣelt n lxel. Nekk aql-i slexseɣ-t-id tura ṣṣbeḥ. Ama l'après-midi, ad wen-d-kemmleɣ la vidéo. Tt-id-ugguɣ cwiṭ akka. Mbeɛd ad tt-uqmeɣ di papier film, akken ur tettɣar ara, ad tt-ǧǧeɣ ad ters. Ad tili tura d taqurant wala d taleqqaqt, ad tili kan normal. Tura ad tt-ǧǧeɣ 3, 4 swayeɛ. Ad d-uɣaleɣ ɣur-wen mbeɛd. Ad tt-ǧǧeɣ. Ǧǧiɣ akka ters, ilaq-as ad ters mliḥ. Ar tufat. Atan tura ters la pâte, ǧǧiɣ-tt 6 swayat ayaki. Atan d l'après-midi, slexseɣ-tt ṣṣbeḥ. Mliɣ-awen-d yakk les ingrédients ara tuqmem, isufaren ad theggim, i yellan deg-s irkul. Aql-i heggaɣ-d tajerrart-agi. Yakk ssaɣ-t-agi d yiwen ukarṭun yesɛa qisseɣ fell-as. Yesɛa daki 12 les centimètres ɣef 18. Voilà. Umbeɛd kenwi ma yella tebɣam d tameqqrant neɣ d tamecṭuḥt fell-as, ad sneɣsem. Tura aql-i heggaɣ-d tabacint-agi, la pâte. Win ur nesɛi ara ad yuqem kan ayen yeksa. S urulu akkaki. Aql-i bḍiɣ-tt-id f sin. Ad tsellim akkaki. Ad tezzuzrem ciṭuḥ la maïzena, iwakken ad d-tas cwiya feuilletée. Ad nexdem akka. Mi ara tt-nelli akka, akka ad tas griwec ad d-yas xfif. Nsermeɣ cwiya la maïzena akka. Ad tt-ḍebqeɣ daɣen akka. Ad tt-bḍuɣ tura f sin. Ad tt-ɣummeɣ dagi. Ilaq la pâte ad teksem, ad tt-tɣummem, iwakken ur tt-ikkat ara waḍu. Ur tettɣar ara, ur yettɣar ara sufella. Ad tt-id-sɛeddiɣ di tsirt-agi. Ad rnuɣ numéro, sneɣseɣ. Atan tura gezmeɣ-t-id, sɛeddaɣ-t-id di numéro 3. Ttuɣ ur t-id-gzimeɣ ara s tagi, tjerrart-agi. Ur tettuqimt ara aṭas d arqaq, parce que neɣ mulac ad awen-teḥreq la pâte, ad awen-d-yas yeqqur. Voilà, sen-tuqmem la maïzena i wakken ur tenṭeḍ ara. Attan, sɛeddaɣ-awen tamacint-agi, acu tettwalim. Uqmeɣ-tt numéro 3. Samḥet-iyi. Tura ad bḍuɣ yiwet akka. Ad rnuɣ tis snat. Ad teddmem tajerrart-agi, ad tesseflum yakk akka. Xedmet kan ta ɣer ta. Ur ḥettbet ara. Ččaret yakk lexyuḍ-agi. Akka, ad ɛeddin yakk. Voilà. Atan weḥd-sen alli. Ad tḍebqeḍ akka kif sin. Ad tezbezgeḍ cuṭṭaḥ da. Akka akka tezbezgem cuṭṭaḥ s waman, iwakken ad neṭḍent tigi. Les coins-agi akka. Ad tt-id-tezzim daɣen akka. Ad tellim di ttnaṣfa, akka. Ad teskecmem waki akka, akka. Voilà. Atan. Mbeɛd ad teggum les coins-agi akka. Ad teggum akka. Ad ten-tebḍum s tjerrart akka, ad sen-tuqmem les coins. Akka. Waki daɣen akka. Ad t-id-tessemlilem yakk akka. Ad tgezmem. Akken ad yecbeḥ, ad s-tuqmem les coins. Voilà. Ad wen-d-rnuɣ tayeḍ. Atan twalam amek i telli. Ma yella ur llint ara, ad tent-tellim. Ilaq ad tent-tellim irkel. Parce que ma tabẓem tjerrart-agi, tdehhimet mliḥ i wakken ad flunt. Ad tezbezgem cuṭṭaḥ s ufus-nwen akka aman. Akka. Ad tent-tessemlilem akkaki. Ad tezwim akka i wakken ad llint yakul. Mbeɛd ad telliḍ di ttnaṣfa, akka. Ad tesɛeddim aqerruy-agi. Akka. Ad yuɣal akka. Ad teggem daɣen da. Ad tessemlilem akka. Daki daɣen. Ad tezwim akka i wakken ad llint yakul. wen-d-rnuɣ tayeḍ. Ad wen-d-rnuɣ ad twalim tayeḍ. Akka. Ula ad tḥesbem, gezzmet kan akkaki ta ɣer ta kan, à peu près kan. Iwakken ad d-tas telli yerkul. Akka. Akka. Ad tt-tabẓem akka kan, nekk ufiɣ-tt ad tettemlili. Akka. Ad tsellim di ttnaṣfa. Ad tezzim akka. Atta. Akka tura nekkes les coins-agi. Bac ad tformi, tecbeḥ. Ad tesɛu un coin. Ad wen-d-rnuɣ tura yiwet. Akka. Ma tuqmem akarṭun-agi, iwakken ad d-asent yakk kif kif-nsent. Yiwen n lqis-nsent. Tuqmem ta ɣer ta. Iwakken ad tesɛu aṭas n tiki. Akka. Ufiɣ ur la neṭṭḍent ara. Tiki ur asent-ttuqimeɣ ara aman tineggura-yagi. Akka. Ad teddmeḍ di ttnaṣfa, ad tegreḍ akka. Aha. Ad tseggmeḍ tura le coin-yagi. Ad tent-tuqmeḍ akka. Iwakken ad cebḥent taɣemmar-agi. Tiɣmert-agi telha. Voilà. Ad wen-d-rnuɣ tagi. Ma twalim ur as-telli ara, ula ad tuqmem aman. Ula ad tessemlilem akka di ttnaṣfa. Ma yella ur as-tenṭeḍ ara, ula ad tuqmem daɣen la maïzena. Ma tettwalim kan la tenṭeḍ. Akka. Tettawim akka. Tesdem kan cwiṭ akka. Ternum tagi. Akka. Ad tellim di ttnaṣfa. Akka, j'espère ad ten-tfehmem amek. C'est pas compliqué, teshel. Ur yewɛir ara. Ad ten-teggem cwiṭ akka. Ad tseggmem tiɣemmar-agi. Akka. Voilà. Tura ad tent-kemmleɣ yerkul. Ma yawḍeɣ ɣer lqelyan ad d-uɣaleɣ ɣer-wen. Iwakken ur tettiɣzif ara aṭas la vidéo. Tura aql-i qmeɣ-d zzit deg umeqli. Griwec iḥemmel zzit. Ur ilaq ara ad tcuḥḥem fell-as. Atan teḥma. Ad t-id-serseɣ akka. Ilaq ad tt-tellim cwiya akkaki. Wakken ad qlint yerkul, tekcem zzit ara ttnaṣfa. Ad serseɣ di tseksut, ad tuddu. Akka. akk akkaki, yettneṣfa. Iwakken ad llint akk tigi, ad s-ḍeggren cwiṭ n zzit. Mi yuɣal akkagi yewwa d aqehwi ciṭṭaḥ, ad t-tekksem. Tezzi. Twalam tura amek i d-telli? Ma telliɣ s uyennat, s tferciṭ. Mi tt-tḍeggrem akka, tellim akka, yettnaṣfa kan, ad thuccem, akka. Akka. Ad s-ḍeggren zzit cwiṭ akka. Ha tura. Akka. Akka. Ad tessewwayem kan akka snat snat, iwakken ad sent-tbeddlem. Ad sent-tettuqimem zzit akka. Tura ad kemmleɣ lqelyan-nni akk, ad uɣaleɣ ɣur-wen. Atan tura kfiɣ lqelyan n griwec. Tura aql-i ad sseḥmuyeɣ cwiṭ tament ad tefsi. Tament ilaq ad tili d tazurant. Ur sennut ara aman n zzher. Sima kan ad tefsi. Sefsiɣ-tt-id. Ad tefsi. Tili cwiya tiède. Ad teḥmu cwiṭ, d aya kan. Sima terɣa mačči. Atan. Wa mi tefsi akkaki. Atan tura ad tt-id-serseɣ. Ad uqmeɣ tament kan i wayen ay mmeččen imaren. Axaṭer neɣ ma ulac, ad yuɣal d aleqqaq. Ad teǧǧem akkaki. Atan. Iwakken ad wen-d-yeqqim akkaki yettbegruruc, croustillant, ilaq alamma tekkrem ad teččem. Ad suqmem akkaki tament. Tura tzemrem, ayen ad d-yeggrin, ma yella txedmem aṭas, ad teǧǧem deg uyennat, di porte-manger, di lḥaǧa akkaki ad tɣummem, ad teffrem fell-as akken ad yeqqim d ajdid, alamma ass ideg ad teḥwiǧem ad teddmem tament. Ad s-tuqmem imaren, ad tesseḥmum cwiṭ tament, akka akka tuɣal tiède. Mbeɛd ad tuqmem. Ad as-ternum tura ma tuqmem di tament, ad as-ternum akka iǧelǧlan. Akka. Akka. Atan tura ad tent-id-serseɣ dagi di lkasat. Ssarameɣ ddiɣ-d lebɣi i tin i yi-d-demandin la recette-agi. Isem-is GDS Werda. Aql-i qumɣ-am, ddiɣ-am di lebɣi. Ok, d lxaṭer-im. Qumɣ-am-d la recette i tebɣiḍ. Ssarameɣ ad kent-teɛǧeb la vidéo. Partagez-tt les amis-nwen. Ma teɛǧeb-iken, serset-iyi-d des commentaires. Ma yella les recettes i tebɣam, init-iyi-d di les commentaires, ad wen-tt-id-xedmeɣ. Akken i d-xedmeɣ tagi i weltma-tneɣ Werda. Ata. Ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit, ar tufat. Tanemmirt-nwen.